example, you can use it to map an element with curved edge, right? Because as we mentioned previously, that if you have more than one node, you can have quadratic functions. Okay, so on this node, you can have curved edge. So in a mesh, if you can have something like this, and if you happen to have this kind of node, right? For example, so you can have an element with curved edges within your finite element mesh. So what happens when we want to compute the element stiffness for this particular element? So it means that you would also need to modify this into a square as well, right? So you can have a simple square like this. See. So again, the objective of doing this is to enable us to be able to compute the integral of interest. In this case, the integral for the element stiffness matrix, right? In a much more simple domain. Okay. All right. Now, there were certain things about the finite element solutions in which we can observe. Okay. The first one, we mentioned that equilibrium may not be satisfied within elements. So within each element, if you look inside the element, the equilibrium equation within the element may not be satisfied as well. Well, this comes directly from the weak form of equilibrium equation that we use, right? So in the weak form of equilibrium equations, you are basically using what we call the weighted average, right, of the work product and make that equal to zero. So in that process, you cannot guarantee that the equilibrium equation is satisfied at every point within your body. So if you pick a point within the body, you would probably see that equilibrium is not satisfied. But based on the formulation of our finite element method, in which you use or you discretize your body by using degree of freedom and base every quantities on the nodal displacements, right? So in a way, you are ensuring that equilibrium is satisfied at the nodes. Okay, so even though within the element equilibrium is not satisfied or may not be satisfied, but at the nodes, if you look at the nodes, equilibrium at the nodes must be satisfied, right? Because remember that the stiffness equation is written based on the quantity at the nodes. Okay, so and the stiffness equation essentially represent the equilibrium equation for you. So at the nodes, okay, still the equilibrium equation would be satisfied. Okay, but at anywhere else, you may not see equilibrium. If you look at, particularly if you look at each point in the body. Okay. So this means that you may have a body in which when you, for example, if you cut through your body and you write a free body diagram, you can have values of forces that do not satisfy equilibrium as well.
But in reality, we cannot have something like that, right? Because if you cut through a certain part of the body or cut through a certain part of the structure, and you see that it's not in equilibrium, then there's a problem with your solution. So in reality, we would like to, even though we know that this can exist in our final element solution, but we would like to eliminate this, or would like to minimize this problem as much as possible. Okay, so how can we make sure, or how can we be certain that this problem would be minimized? Okay, what we can do is we could monitor these errors or discrepancies by using the quantities that we know would exist, right? For example, we know that across element boundaries, stress and strain jumps can exist. Okay, so if you monitor this stress or strain jumps and you try to minimize them, okay, you can also ensure that your approximate solution would, be more closer to the actual solution as well. Okay, so what you can do is you can, for example, you observe across the element boundaries, you will see stress and strain jumps. Okay, and you use this stress and strain jumps as your indicator for errors of your solution. Okay, and what we are trying to do is we are trying to minimize this error, okay, as much as possible. So we can be ensured that we would obtain the exact solution, but at least we are trying to get as closer as possible to the actual solution or to the exact solution by trying to minimize this error. Okay, so once this error is minimized, then it means that in a way we are getting closer and closer to the actual solution. Okay, so you can use this stress and strain jumps to monitor your error, and if you try to write that in terms of equations, you can do something like this. So this, in a way, gives you the strain jumps which, across element boundaries. Okay, so you observe jumps across certain boundaries, and you use these jumps to indicate the errors in your final element solution. And if it's getting closer and closer to zero, it means that your error is minimized, or you're getting closer to the actual solution. And in some finite elements analysis program, they use this indicator of error to perform something which we call adaptive meshing. So they adapt the mesh to try to minimize error. For example, where the error is high, what you can do is you can use smaller elements, okay, in specific places where they compute this error or indicator to be high. Okay, so if there's a certain place where there exists stress strain jumps, the size of the elements there would be reduced. Okay, so we use more elements there in order to try to minimize this stress and strain jumps. So you see that if you use adaptive meshing, or if you ask or request your computer program to generate the mesh automatically, it would refine the mesh at certain places. Okay, why at certain place the mesh may be coarse, okay, or the size of the elements may be large, but at certain places you will see that the size of the elements would be small. Okay,
And at those places, it's a place where they compute the errors or stress and strain jumps to be high. So the way that they try to reduce that is they try to use more number of elements there, or make or reduce the size of the elements, or refine the mesh at those places. Okay. And another observation that we have discussed is this one right here. Okay. So this comes directly from using continuous, right, displacement field. Okay. Because as we mentioned before, in modifying from the differential form of equilibrium equation to an integral form or a weak form of equilibrium equation, you kind of change the continuity requirement on certain functions, right? So even though you allow stress and strain jumps to exist, but no displacement jumps are allowed. Okay, so that means if there are no displacement jumps, then displacement must be continuous. Okay, so for a continuous function, you will see that the displacement compatibility within elements would always be satisfied. Okay, and if you also look at the element boundaries or across elements, then the way that we use to ensure continuity across element boundaries is by having certain properties on the interpolation function for the displacements. Okay, so for example, in this case, if you look at along this boundary between element A and element B, you will see that the displacement along this edge, along this boundary, would depend only on the displacement here and here, right? So there are no components of displacement from either here or here. Okay, so it means if this displacement is dependent only upon the nodal displacement here at A and B, then you would always have the same displacement function along this edge or along this boundary. Okay. So in this case, you will see that you would also ensure displacement compatibility across element boundaries. So, okay. All right. So with that, we see that in order to try to obtain the finite element solution closer to the actual solution, then you would like to minimize the jumps or the stress and strain jumps across element boundaries, right? And in doing so, we would observe that when you trying to minimize your error, you see that the obtained solution would get closer and closer to what we'd like to obtain, which is the exact solution, right? So the way in which your solution can get closer, or what we say converge to the exact solution, can be different. Okay, so you cannot you can get closer from a higher value like this, or get closer to the exact solution like this. Okay, so for either A or B, we call this monotonic convergence, right? So monotonic convergence means if you come from a larger value, it always keeps decreasing like this.
So when it decreases, it doesn't increase again. So it keeps decreasing all the time to a certain place. Okay. Or when you look at the curve B, it's the value keeps increasing, right? So once it increases, it never decreases. Okay? So it monotonically converges to something or to the exact solution. But this curve C, okay, if you observe curve C, then sometimes it decrease, sometimes it increase like this. So this is not a monotonic convergence, okay? But still, for curve C, in the end, it converges to something as well. But you can really tell if it's, for example, if you cut here, if you don't have information on from this point forward, you only cut here, then you can't really tell if the solution is converging to something, right? Because it decrease and then it increase again. So sometimes you prefer monotonic convergence over this curve C. Okay. So the way in which we can ensure convergence, okay, is by there are essentially two different ways in which you can do that. Okay, because we are essentially approximating the displacement field, right? Our finite element approximation is based on the concept of using a certain function to approximate the displacement field, right? So if you can approximate the displacement exactly, then it means you get the exact solution. But if you can't approximate your displacement exactly, then you have to make sure that you're getting closer and closer to the actual displacement field. Okay. So you can ensure that you are getting closer to the actual displacement field by either increasing. Okay. So you can either increasing the order of functions that you use to approximate the displacement field. That's one way. Okay. So we talk about this when we increase the order of polynomials that we use to approximate the displacement field, right? For example, for one-dimensional problem, if you use two-node bar elements, then this is the maximum order of polynomials that you can get, right? Because you only have two nodes. But if you want to have a higher order of polynomial function, then it means you have to increase your node, right? So if you have three nodes, then you can use this approximate function for your displacement field. Okay, so one way to get closer to the actual solution is by using higher order of approximation function for your displacement. Okay, and in doing so, you are basically increasing the number of nodes in your element. Okay, and in increasing the number of nodes, okay, for example, if you have two nodes, if you look at the number of degree of freedom of your element, if you have two nodes, it means you have 2 degrees of freedom, right? So if you construct the element stiffness matrix, you get a 2x2 matrix. Okay, so this is the element stiffness matrix, the dimensions of the element stiffness matrix for a two-node bar element. But if you increase the number of nodes to 3 nodes, then you are essentially increasing the dimensions of the element stiffness matrix.
So from a 2 by 2 matrix, you are increasing to a 3 by 3 matrix. Okay. So for a 2 by 2 matrix, you have 4 terms, right? What about a 3 by 3 matrix? You have 9 terms to be computed. So you increasing the number of terms to be computed by more than 2 times, essentially, right? From 4 terms to 9 terms, okay? By just increasing the number of nodes from 2 to 3, you are essentially expanding your calculation effort, okay? So it means it would cost you more in terms of computation, okay? So this is, like I said previously, that this is usually not the way that practical users would prefer, right? Because in practical use, we would not prefer increasing the computational cost. Okay, so but we would like to keep the problem simple. Okay, so we would prefer that. Okay, so um, even though this is an alternative that we can use, but people would prefer using a different way of trying to obtain the exact solution. So instead of doing this, what you can also do is, instead of increasing the order of polynomials or increasing the order of functions to approximate the displacement field, what you can do is you can keep the order of approximation function for your displacement, but you can refine your mesh, okay? Or you can use smaller elements, okay? So by using smaller elements, we have discussed about this previously, okay? So by using smaller elements within the element, you have the limitation of the approximation function for your displacement. But by using a more number of elements, it means that, for example, you have constant strain element, even though within each element you have constant strain. But if you use many number of elements, then this constant can eventually approximate, any distribution of strains as well. Okay. So another way of trying to get to or to converge to the exact solution is by using smaller elements, or some people would call this mesh refinement. Okay, or keep refining your mesh. Okay. So in a convergence check, you would normally see this type of plot here. Okay, so this is the normal type of plot that you would see. You would see that people would plot the quantity of interest here. Okay. So if you are interested in, for example, the displacement at certain places, or if you are interested in stress or strain at a particular location, you can observe those values, okay? And then you can keep refining your mesh until you see that your quantity of interest converges to a certain value, okay? So you will see something like this. So if this is the size of the element, so if you keep refining your mesh, or if you keep reducing the size of the elements, then the number of elements, the total number of elements in your model would increase, right? And the size would, if you compute something like 1 over h, or 1 over the size of the elements, this problem would become larger.
partial. So you see this kind of plot, okay, that you plot the quantity of interest, and then once you keep increasing the number of elements or reducing the size of the elements, then you can observe how your quantity of interest would converge to a certain solution. Okay. Now the problem is, how do we make sure that we have monotonic convergence rather than this C? Okay. How do we get monotonic convergence from keeping refining our mesh? Okay. You can do so by by following this scheme right here. Okay, so this is the way that you can do to ensure monotonic convergence. Why is this? Because for example, you have a body, okay, and then you start out with this kind of mesh, for example. Okay. So you have big elements here and here. Okay. What you want to do is, when you refining your mesh, you would like to refine based on what you have in the previous step. Okay, so you would always like to maintain this mesh in the previous step, and then keep refining from that. So you would have something like this when you refine your mesh. Okay, so if you so you can keep refining your mesh. By refining from the mesh in the previous step. Okay, so in this way, it's like you always have the coarser mesh in place. Okay, and you refine your mesh based on that coarser mesh. Okay. But if you refine it in a different way, for example, from this, if you say something like, I'm not going to refine my mesh like this, but I can also create an entirely different mesh. Okay, so if I create another mesh, okay, like this, okay, by ignoring the mesh in my previous step, okay, which many computer program would do, right? Because in most finite element analysis program, if you ask the program to generate a mesh for you automatically, it would do something like the blue lines. So it keep refining the mesh without, taking into account the coarser mesh in the previous step. Okay. So if you compare the blue lines and the red line, you will see that, there are possibilities that the nodes here and here doesn't match, right? So the place where you used to have nodes in the previous step may not be your nodes in the new step any longer. So it means that you are looking, or you are creating an entirely different a set of degree of freedom at different locations. Okay. So it's like you are no longer looking at the same place, but you are looking at a different place.
Okay, because the finite element approximation is based on finding solutions at the degree of freedom or at the nodes. So if you keep changing the location of the nodes, then it means you're looking at equilibrium at different locations. Okay, so in doing so, you may end up with something like this. Okay, so you can ensure that your solution would monotonically converge to a certain thing, but you can see some maybe at some point it keep decreasing, at some point it keep increasing because you're looking at different locations. Okay, so the only way that you can ensure that you would have monotonic convergence by always keeping the mesh in the previous step in place, right? And keep refining from that. So by doing so, you maintaining the location of the nodes, right? At the previous step, okay? But you keep increasing the number of nodes in your finite element model, okay? So I would recommend uh, if possible, okay, if you can choose, a better alternative would be to use this mesh refinement scheme instead of using automatic mesh refinement, which is the default in most finite analysis computer program. Okay, so what happens when you get closer to the exact solution? Okay, when you get closer to the exact solution, then you will see that if you look in terms of um, the potential energy within your body, right? Uh, when you obtain or when you get closer to the exact solution, the potential energy should be minimized, okay, based on the concept of energy, right? Okay, so how do we know that the potential energy is minimized? Okay, if you look at the uh, equation of the potential energy, you see that the source of the potential energy within our body come from two parts, right? The first part is called the strain energy. The second part is the work done through external loading, right? Okay. So in order to understand the concept of energy, maybe you have learned some of this back in your undergrad courses. Okay. So for a deformable bodies, right? Because we are talking about deformable bodies. The potential energy comes from the deformation itself and also comes from the work done through the external forces applied to the body, right? So the deformation uh, uh, through strains and stress, okay? Or in this case, if you look at the virtual work equation, you apply virtual displacement or virtual strains onto your body, right? So the virtual strain energy would comes from this virtual strain and the stress within the body. Okay. So this is the first term right here. So this is the virtual strain energy. Or if you look also at the real strain energy, then the strain energy would also comes from if you apply the displacement field, okay, onto your body, okay, or if you have displacements on your body, then you can also compute this actual strain energy like this, okay. And the second term is the work done through the external forces,
Okay, so you can compute this work through something like this. So this is the second term. So suppose we have an external force, then you apply the virtual displacement field. So you can compute this work done through this external forces as well. So you can basically compute, or you can basically write the potential energy in this term. Okay. So to minimize this potential energy, you see that in order for this potential energy to be minimized, okay, in this case, you would like you you have, or the, because we are approximating this, right? We are approximating this. Okay, so we would like this to be maximized, right? For this to be minimized, we'd like this to be maximized. Okay. Okay, so by looking at this energy term, then we can see that the because we are trying to maximize the nodal displacement, right? So it means that during your approximation, or during your solution finding process, the nodal displacements that you obtain are normally too small, right? Because this value should keep increasing in order for you to get closer to the exact solution. So if the nodal displacements are too small, it means that your finite element model is too stiff. Okay. So in refining our mesh, or in trying to get closer to the exact solution, we are in a way essentially trying to make our finite element model less stiff than it should be. Okay, because at any point during your solution process, or during your approximation process, your finite element model is too stiff, giving you too small values of nodal displacement. Okay, so you like to try to increase your nodal displacements by making your finite element model less stiff. Okay. So this observation comes from looking at the energy term. Okay. So how do we how do we make sure that our solution would always converge to the or getting close, or make sure that we are getting closer to the exact solution? There are certain things that you need to ensure for the displacement function that you use for your element. Okay, so this summarize all the requirements that need to be ensured in order for you to guarantee that the element that you use would always provide solutions that that are getting closer to the exact solution. Okay. So we're going to be looking at the
potential energy here, okay, by using two types of elements that we have seen. We have seen CC elements and PSI elements, so we're going to use those two types of elements to solve a certain problem and try to see what happens to the potential energy term. Okay. So in this example, we're going to be looking at what we call the displacement loading. Okay. So what do we mean by the displacement loading? The displacement loading means instead of applying the external forces, we're gonna apply the displacement field onto the structure. Okay. So without the apply load, so this term would be zero. Okay. So no work done through external forces because there are no external forces. We just impose displacements onto the structure. Okay. So in this case, we have the total potential energy coming from the strain energy only. Okay. So it means that if you compute the strain energy to be the total potential energy, it means if the potential energy is minimized, okay, so it's getting closer to zero. So it means that you're getting closer to the exact solution. Okay. So we would first look at this problem of simple extension. Okay. Simple extension means if you have a body like this, okay, if you have a square, you basically extend the square in one direction. So this is called simple extension. Now, for actual materials where you have a Poisson's ratio, when you try to extend the material in one direction, it would contract in the other direction, right? But in this case, for our simple extension problem, we would assume that the Poisson's ratio is zero. So there's no contraction in the other direction. So you simply expand your element in one direction only. Okay. So we gonna use this displacement mapping, okay, to try to observe what's going on with the strain energy of the structure. Okay. So looking at this simple extension, if we try to compute the strain energy, then you can compute it based on computing first the strain energy density function, right? So the strain energy density function means the strain energy at any point within your structure. Okay. So if you look at any point within your structure, you will see the value of stress and strain. And in this case, because it's a simple extension problem, so at any location within your structure, you would get the same value of stress and the same value of strain. Okay. And the strain, in this case, you only have one strain component, epsilon x. Okay. And based on this strain, you can compute stress by multiplying this with Young modulus. So this is stress, this is strain. And you compute the strain energy density function by computing this. Okay. So at any location, you see this strain energy of this term. So when you try to compute the total strain energy for this body,
So you kind of integrate this over the volume, over the entire volume of structure, right? So in computing this integral, because the strain energy density function is constant, so you just basically multiply the volume of this structure, which is its term, with the strain energy density function to obtain this exact strain energy for the simple extension problem. Okay. So this is the exact strain energy, which should be the minimum value, right, based on the displacement loading we talked about. So this is the minimum strain energy, minimum potential energy, okay, for the simple extension problem. Now we're gonna try to model this simple extension by using CST elements and PSI elements. In the first case, we use two CST elements like this, okay, and in the second case, we use one PSI element. Now, after we use these elements in the model, we try to compute the strain energy based on this model that we use. Now, for the first one, the CST element model, okay, you can compute the epsilon x for each element, right? For example, for element A, again, how do we compute epsilon for element A? Okay. Maybe some of you have fallen asleep already. I don't know, because I don't see any of you guys on the camera. So let me ask some of you then. Mirin, are you still there? Mirin. Huh? Yes. Okay. In the CST model for simple extension, how do you compute epsilon x for each element?ใช้สูตร epsilon m หรือเปล่าคะ ที่เป็น สูตรอะไรนะฮะ epsilon m เท่ากับ vm u hat n โอเค ใช้ยังไงนะ epsilon is computed from b multiplied with vm multiply u hat n u hat, right? Okay. Yeah. So epsilon for element A, for example, comes from the B matrix of, okay, thank you, Mary. From the B matrix of element A multiplied with U hat of element A, okay? So how do you compute the B matrix of element A? You compute it based on the coordinates of each node, right? So if you have the coordinates of element A, then you can compute the B matrix for element A, okay? And that's what we're gonna do in our assignment as well. Okay, the B matrix must be computed based on the coordinates of each node. Okay, so you know these coordinates, all these coordinates, so you should be able to obtain the B matrix for element A. What about U hat of element A? U hat of element A is equal to 0 at node 1 here, okay? What about at node 4? It's also equal to 0, right? But at node 3,
U hat of element A is equal to delta in horizontal direction. Okay. What about V hat or the nodal displacement in y direction? They are all zero, right? Because you are considering simple extension in x direction only. Okay. So you have this nodal displacement for element A as well. So you should be able to compute epsilon for element A. Epsilon in this case means epsilon x, epsilon y, and gamma xy, right? So you can obtain all this for element A, okay, based on the B matrix and the nodal displacements. Okay. Same thing for element B. And if you do that, then you're going to see that in this case, because all the epsilon y and gamma xy for these elements are zero, you only have epsilon x for each element equal to delta over A. So it's basically the same as the exact solution. Okay, so in this case, if you compute the strain energy, you would obtain the same amount of strain energy as for the exact solution. Okay. For PSI element, how do you compute epsilon x? You also compute it based on the B matrix, right? Okay. So again, you use this relationship to obtain the strain components for this element. Okay. And for this simple extension problem, you see that this is not too complicated to evaluate. So the B matrix is quite straightforward in this case. Okay, to be compute. So again, you see that the strain energy matches with the exact solution. Okay. All right, let's take a look at the simple shear problem. And for a simple shear problem, in this case, for the exact solution, the simple shear means epsilon x and epsilon y are zero. Okay, so you only have gamma xy like this. So again, you can compute the strain energy density function, right? Or the strain energy at each point within the structure by using this equation right here. Okay. So in this case, you can relate between gamma and tau, or the shear stress and shear strain, by using the shear modulus. Okay, and our shear modulus is equal to this, and because the Poisson's ratio is zero in this case, so shear modulus is simply half of the Young's modulus. So you get this equation right here. So you can also compute the strain energy for the total structure by, again, multiply the strain energy density function with the volume, because you have a constant strain energy density in this case. Okay, so you get this term for the exact strain energy for simple shear. Now we try to look at the finite element models by using CSV elements and PSI elements. So again, in this case, if you compute your strain components based on the B matrix, you will also see that the shear, the strain would match with the exact
solution. So you get this same amount of strain energy for both models. Okay. Now, this is an interesting problem. Okay, a simple bending would give you different results because in the exact solution for simple bending, now you see that the deformed shape or our deformed body has a curve here and here, right? This is simple bending. Okay, simple bending means shear is zero. Okay, zero shear. Zero shear deformation means you must not have any change of angle, right? So everything here, if it originally uh, makes a right angle with the neutral axis, once it's deformed, it must remain a right angle here. Okay, so no shear in this case. So based on this deformed shape, you can write the displacement field for the displacement in x direction or displacement u by using this function, and for the displacement v by following this function here. Okay, so based on this displacement function, then you can compute epsilon x, epsilon y, and gamma xy, which in this case you will see that epsilon y would be 0 as well as gamma xy because there's no shear. Okay, so you would only have epsilon x. And in order to compute the strain energy density function, okay, so you compute this product of compute integrate between stress and strain term first. Okay, so basically you are computing the integral between sigma and epsilon x, okay, to obtain the strain energy density function. And once you do that, then you compute the integral of the strain energy density function for the entire volume. So, which is this part right here, okay? So, in the end, you would obtain this term. Okay, now let's take a look at the finite element model by using CST elements and PSI elements. So obviously we can see that by looking at the deformed shape of the finite element model, because the displacement approximation is linear, right? So it means that after deformation, the shape of the elements must remain linear as well. Okay, so you see instantly that there's no curve here or here on the top fiber and bottom fiber, but instead we have this and this. Okay, in the CST model as well as in the PSR model. So based on this deformed shape, if you try to compute the strain energy by following the procedure that we talked about, so you compute the strain within each element first, and then you use the strain competence to compute the strain energy. Okay, so you would see that in this case, if you use the CST element, okay, the resulting strain energy would be
4.5 times the exact strain energy. Why? If you use the PSR elements, you will see that the strain energy would be 1.5 times the exact strain energy. Okay. So this means that this, provides you with larger strain energy than it should be, right? By imposing the displacement loading onto the structure and using this uh, strain energy, using this CST elements, you are looking at higher strain energy than it should be. So what is the source of this higher strain energy then? If you take a look at this right here, you see that the source of the strain energy comes from this gamma xy, right? Now in simple bending, in actual problem for simple bending, shear should be 0. But by using this kind of element, okay, you are essentially inducing or imposing shear onto your structure unintentionally, okay? In the exact solution, there should be no shear, but by using this type of element or by using this model, you imposing this shear onto your model, okay? So that's why you have this higher strain energy, okay? And in this case as well, even though you use PSI element, still you see that because the deformed shape must remain linear here. Okay, so that's why you see that the strain, okay, the strain here becomes non-zero, zero. Okay, so you have gamma xy, while there shouldn't be gamma xy in the actual solution. Okay, so because of this, we sometimes call this parasitic shear. Okay. So parasite means it shouldn't be there, right? But it comes with the choice of the elements that you use. Okay. So by using linear elements like this, or by imposing linear approximation function for your displacement, you can impose parasitic shear onto your structure, and therefore making your structures stiffer than it should be. Okay. And in this case, because the structure is stiffer, when you impose displacement loading, it shows higher strain energy than the exact solution. All right. So what if I want to get closer to the exact solution by using if I want to keep using CSC elements or PSI elements, how can I obtain the exact solution then? เพิ่ม number member ได้ไหม Yes, that's exactly right. Thank you, Mo. Okay, you can simply increase the number of elements that you use in your model, right? Because if you use more elements, then like this, then it means now if you mesh, okay, let me write, okay, let me write here.
For example, you use more PSR elements like this, okay? If you compare this with the exact deformed shape, right? So the exact deformed shape would look something like this. Sorry. Yeah. Okay. So now you can match this deformed shape better, right? Even though you have a straight edge like this. Okay. But you can now map this deformation better by using more number of elements. Even though for each of the elements you still have to keep straight edge. Okay. And if you use small number of elements like this, then your total strain energy would be lower. Okay, would get lower because now within each element, the shear deformation would become smaller and smaller. Okay. All right. Okay. So I think that's it for today. Are there any questions before I begin a brief Thai summary?โอเคนะครับก็ดังนั้นขออนุญาตสรุปภาษาไทยสั้นๆนะก็เราพูดถึงเรื่องของอะไรฮะการ converge ของคำตอบเนอะคำว่า convergence นี่ถ้าแปลภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าได้ว่าเป็นบางท่านก็ใช้การลูกเข้านะการลูกเข้าคำตอบนะครับทีนี้พอเป็นเรื่องของการลูกเข้าก็แสดงว่ามันคงจะต้องมีเทรนด์หรือแนวโน้มบางอย่างใช่ไหมที่จะเหมือนกับว่ามันกำลังจะเข้าไปสู่ค่าใดค่าหนึ่งนะฮะเราถึงเรียกว่ามันว่าเป็นการลูกเข้านะทีนี้ในลักษณะของการลูกเข้าเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะครับมันคืออาจจะเป็นการลูกเข้าแบบเหมือนกับเป็นแนวโน้มที่ชัดเจนนะครับที่เราเรียกว่าเป็น monotonic convergence หรือว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของเรียกว่าอะไรสายไปสายมานะก็คือว่าไม่เป็นแบบโมโนโทนิกนะครับก็คืออาจจะมีบางทีก็ลดบางทีก็เพิ่มสลับไปสลับมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งบางทีก็ลดบางทีก็เพิ่มเนี่ยในบางครั้งถ้ามันไม่ได้มีการลดหรือเพิ่มอย่างชัดเจนเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสังเกตลักษณะของการลูกเข้าของคำตอบได้ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้ามันลดเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีคุณก็จะมองไม่เห็นลักษณะของการลูกเข้าของคำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะได้ลักษณะที่มันเป็น monotonic convergence มากกว่านะครับทีนี้ในการลูกเข้าของคำตอบเนี่ยถามว่าจะได้มาได้อย่างไรนะครับเราจะทำให้มันคำตอบของเราลูกเข้าได้อย่างไรก็อย่าลืมว่าสิ่งที่เรากำลังประมาณค่าอยู่เนี่ยหรือคำตอบของเราจริงๆมันคือการประมาณค่าอะไรฮะการกระจัดใช่ไหมเพราะว่าสมการของเราเนี่ยสุดท้ายมันแก้ปัญหาค่าการกระจัดนะครับแต่ที่ค่าการกระจัดเนี่ยเราใช้วิธีการประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นการประมาณค่า displacement หรือการกระจัดเนี่ยคุณก็ต้องไปทำให้อะไรค่า displacement ที่เราประมาณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ match หรือว่าเข้าใกล้กับคำตอบได้มากที่สุดนะครับทีนี้ในวิธีการ match เนี่ยมันก็มีวิธีการที่ใช้นิยมใช้นะครับอยู่2รูปแบบหลักๆอันที่1ก็คือว่าคุณก็ไปเปลี่ยนสมการประมาณค่าคำตอบหรือสมการประมาณค่า displacement ให้มันมีโอกาส match ได้ดีขึ้นใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามองรูปแบบของสมการประมาณในลักษณะที่เป็น polynomial โอกาสที่มันจะ match ได้ดีขึ้นก็คือว่าอะไรฮะก็เพิ่มอะไร order ของ polynomial ซะนะครับเพราะว่าอย่างเช่นสมมติว่าถ้า displacement ของจริงมันเป็นอะไรฮะสมการยกกำลัง3อย่างเงี้ยนะคือมันอาจจะมีการดัด
ช่ไหมฮะมีค่าที่อาจจะดัดขึ้นดัดลงคือมีจุดดัดกลับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าคุณพยายามจะไปเอาเส้นตรงหรือพยายามจะไปเอาพาราโบลามาแมชเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสแมชได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เพิ่มออเดอร์ของ polynomial ที่ใช้โอกาสที่จะแมชมันก็คงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทางหนึ่งที่ทำได้คือว่าเราก็เพิ่มออเดอร์ของ polynomial ที่ใช้ในการประมาณค่าซะซึ่งวิธีการเพิ่มออเดอร์ของ polynomial ที่ใช้ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามาเทียบในปัญหาของ finite element ก็คือคุณก็ไปเพิ่มจำนวนโหนดใช่ไหมที่เราใช้ในชิ้นส่วนซะนะครับอย่างเช่นเดิมถ้าใช้จำนวนโหนดจำกัดทำให้ฟังก์ชันการประมาณค่ามันเป็นเส้นตรงเราก็ไปเพิ่มจำนวนโหนดซะเพื่อให้ฟังก์ชันการประมาณค่ามันสามารถประมาณเส้นโค้งได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำได้แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยข้อเสียของมันนะครับก็คืออะไรฮะการคำนวณeffort ของการคำนวณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยอย่างสมมติว่าคุณเพิ่มจาก2โหนดเป็น3โหนดเนี่ยใช่ไหม2โหนดซึ่ง stiffness matrix เป็น2คูณ2เนี่ยคุณเพิ่มเป็น3โหนดสมมติว่ากลายเป็น3คูณ3ขึ้นมานะฮะสำหรับกรณีที่ปัญหาของ bar element เนี่ยนะที่เป็น1มิติเนี่ยนะครับเพิ่มจาก2 degree of freedom เป็น3 degree of freedom เนี่ยstiffness การคำนวณคุณเพิ่มมาเท่าไหร่9จาก4เทอมใช่ไหมจาก4ค่าใช่ไหม2คูณ2เป็น4เป็นกลายเป็น3คูณ3กลายเป็น9ค่าเพราะนั้นมันก็จะเพิ่มออเดอร์ของการคำนวณมาพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับของวิธีการแบบนี้นะครับจริงๆข้อเสียอื่นก็จะมีตามมาด้วยนะเพราะว่าบางครั้งพอเราไปเพิ่มออเดอร์ของ polynomial เนี่ยหมายความว่าเดิมอินทิเกรตซึ่งคุณอาจจะคำนวณได้ง่ายๆใช่ไหมอินทิเกรตของเส้นตรงหรือว่าอินทิเกรตของค่าคงที่นะพอคุณไปเพิ่มออเดอร์ของpolynomial เนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นอินทิเกรตง่ายๆต่อไปเพราะฉะนั้นการคำนวณอินทิเกรตเองในแต่ละเทอมนะฮะก็ต้องอาศัย effort เพิ่มเติมขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุตรงนี้เนี่ยในบางครั้งนะครับเราก็จะไม่ค่อยนิยมนะครับที่จะไปเพิ่มออเดอร์ของตัว element ที่เลือกใช้แต่ว่าวิธีการอีกอันหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือว่าเราจะไปอะไรฮะทำ mesh refinement แทนก็คือไปทำให้ mesh มันละเอียดเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆก็คือไปเพิ่มจำนวน element แทนคือใช้ element แบบเหมือนเดิมนี่แหละนะครับก็คือจะเป็น CST ก็ได้หรือจะเป็น PSR ก็ได้แต่ว่าเราไปเพิ่มจำนวน element ที่ใช้แทนนะครับซึ่งในการเพิ่มจำนวน element ที่ใช้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรฮะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเอาฟังก์ชันง่ายๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเส้นตรงก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นกรณีสเตรนคงที่ก็ตามเนี่ยมันสามารถเอาไปถ้าเกิดคุณเพิ่มจำนวนให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็สามารถไปแมทช์กับฟังก์ชันที่ซับซ้อนได้เช่นเดียวกันใช่ไหมนะครับเพราะนั้นอันนี้เองก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้นะครับซึ่งในการทำการเพิ่มจำนวน element หรือการทำ mesh refinement เนี่ยก็มีสิ่งที่ควรระมัดระวังเช่นเดียวกันก็คือว่าอย่างที่บอกนะวิธีการ refine mesh เนี่ยเราควรจะพยายาม keep ไอ้ตัว mesh ของเก่าเอาไว้ไม่ใช่ว่าเราคุณ refine คุณก็เปลี่ยนตำแหน่งใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าพอเปลี่ยนตำแหน่งใหม่หมดเลยคือพูดง่ายๆเรากำลังเหมือนกับเขียนระบบสมการใหม่ทั้งหมดเลยในทุกๆ step ของการ refine mesh นะฮะซึ่งมันทำให้ในรูปแบบนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าไอ้คำตอบที่ได้เนี่ยมันจะ converge แบบโมโนโทนนะครับแบบเป็นทิศทางลูกเข้าที่ชัดเจนนะครับในหลายๆครั้งถ้าคุณไปสั่งให้โปรแกรมมันทำเขาเรียกอะไร automatic matching นะฮะส่วนใหญ่เราจะนิยมนะเพราะว่าเราจะทำคือมันทำง่ายง่ายก็คือว่าคุณสั่งโปรแกรมมัน match ไปเลยนะครับซึ่งมันก็จะไปทำ automatic matching ผ่านไอ้ adaptive scheme อย่างที่บอกนะครับก็คือว่ามันจะพยายามไป refine mesh ตรงตำแหน่งที่มันมี stress หรือ strain จำไม่เยอะนะครับแต่ว่าในการ refine ของโปรแกรมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องการ keep ไอ้ตัวmesh ในสเต็ปก่อนหน้าให้อยู่กับที่นะครับก็คือมันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆตาม
อัลกอริทึมที่เขาใช้นะครับซึ่งพอเป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่จะเกิดลักษณะที่อะไรฮะไอตัวคำตอบที่เราสนใจเนี่ยมันอาจจะสายไปสายมานะครับจะสายไปสายมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะก็เราพยายามที่จะทำ mesh refinement ในลักษณะที่เป็นmanual แทนก็อาจจะได้คำตอบที่มั่นใจได้มากกว่านะครับว่ามันสามารถที่จะ converge ไปที่คำตอบที่แท้จริงได้ทีนี้เราก็เลยพอมาดูเรื่องของไอ้ตัวการลูกเข้าคำตอบเนี่ยนะครับก็มาลองมองในมุมของในแง่ของพลังงานบ้างนะครับเพราะว่าในคอนเซปต์ของพลังงานอย่างที่เราเคยคุยอาจจะเคยเรียนกันมาแล้วนะครับก็คือเราบอกว่าในวัตถุใช่ไหมวัตถุซึ่งอยู่ในสมดุลเนี่ยนะวัตถุสแตติกเนี่ยแต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเราบอกว่ามันจะเกิดลักษณะของพลังงานเกิดขึ้นใช่ไหมซึ่งพลังงานก็จะมี2แบบหลักๆนะครับที่เราเคยเรียนมาก็คือพลังงานที่เกิดจากอะไรฮะงานเนื่องจากแรงภายนอกใช่ไหมที่มากระทำนะครับกับอะไรฮะกับพลังงานที่สะสมอยู่ในวัสดุซึ่งเราเรียกมันว่าเป็น strain energy ใช่ไหมทีนี้ไอ้ตัวพลังงานที่สะสมในวัสดุเนี่ยมาจากไหนก็จริงก็มาจากการเกิด strain แล้วก็ stress ขึ้นในวัสดุในโครงสร้างนั่นเองนะครับก็จะสะสมอยู่ในรูปของ strain energy นะฮะดังนั้นตอนนี้ถ้าเรามองในเชิงของพลังงานเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเนื่องจากเรากำลังประมาณค่านะครับไอ้เจ้าตัวอะไร displacement field ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเราก็มองภาพของ displacement field ที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับเหมือนกับเรามีอะไรimpose ค่า virtual displacement ต่างๆเข้าไปใช่ไหมฮะในโครงสร้างของเรานั้นรูปแบบของ strain energy ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีเทอมที่เกิดมานะครับในรูปของสมการที่แสดงก็คือมีสองลักษณะก็คืองานที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงภายนอกผ่านไอตัวdisplacement field ที่เรา approximate หรือประมาณค่าขึ้นหรือสมมุติขึ้นนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว strain energy ที่สะสมอยู่นะครับซึ่งไปมาแล้วเนี่ยเราบอกว่าโดยหลักของพลังงานเนี่ยตัวพลังงานมันควรจะต้องมีค่าน้อยที่สุดใช่ไหมตัว potential energy เนี่ยมันควรจะต้องมีค่าน้อยที่สุดสำหรับในภาวะสมดุลของเรานะครับเพราะฉะนั้นในการประมาณค่าdisplacement field เนี่ยเราก็เลยพยายามจะดูซิว่ามันจะทำให้พลังงานของเราเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งถ้าในลักษณะของโครงสร้างโดยทั่วไปที่เป็นลักษณะของโครงสร้างที่มีแรงภายนอกมากระทำเนี่ยนะครับก็คือค่า external force ที่มากระทำให้เป็นศูนย์เราก็จะพบว่าตัวpotential energy หรือพลังงานศักย์เนี่ยมันจะมีค่าน้อยสุดเมื่ออะไรฮะเมื่อค่าการกระจัดมันมีค่าเยอะๆนะฮะการกระจัดมีค่ามากนะครับคือพูดง่ายๆถ้าเรา vary ค่าการกระจัดไปเรื่อยๆนะก็คือการกระจัดค่าเยอะเนี่ยจะทำให้ค่าพลังงานสั่นสูงสุดสำหรับเคสที่มี external load ทั่วไปนะครับซึ่งถ้าเราตีความจากอันนี้ก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไอ้ตัว solution ที่คุณประมาณค่าอยู่เนี่ยมันน่าจะให้ค่าการกระจัดที่น้อยเกินไปนะครับคือถ้าได้ exact solution เนี่ยมันก็น่าจะได้ค่าการกระจัดที่มันมากขึ้นนะฮะเพราะนั้นก็แปลว่าค่าการกระจัดน้อยเกินไปก็หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่าไอ้แบบจำลองเราเนี่ยมันน่าจะ stiff เกินไปนะน่า stiff เกินไปมันเลยให้ค่าการกระจัดมันน้อยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะ observe ได้นะเวลาคุณไปลองทำ finite element model เนี่ยนะครับคุณจะพบว่าไอ้ตัวโมเดลของคุณเนี่ยถ้าโมเดลมาลองไปเปรียบเทียบกับพฤติกรรมจริงๆซึ่งอาจจะได้มาจากการทดสอบก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจากโครงสร้างจริงก็ตามคุณจะพบว่าไอ้ตัว finite element model เนี่ยมันจะได้ค่า displacement ออกมาเนี่ยมันจะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับโดยส่วนใหญ่นะอันนี้ก็สาเหตุหนึ่งก็มาจากลักษณะของการที่โมเดลเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะ stiff นะฮะมันจะ stiff เกินนี้ถามว่าทำไมมันถึง stiff นะมันถึง stiff มาจากไหนมัน stiff มาจากไหนนะครับก็เลยลองดูตัวอย่างว่าถ้าเราลองดูไอตัวชิ้นส่วนที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็คือ CSC element นะครับกับไอเจ้า PSR element เนี่ยเอามาลองใช้สิลองโมเดลปัญหาง่ายๆดูซิว่าไอตัวสติฟที่ว่าเนี่ยมันสติฟมาจากไหนนะครับก็เลยลอง
ลองดูผ่านลักษณะของการโหลดที่เราเรียกว่าเป็น displacement loading ก็คือแทนที่จะให้เป็น external load นะเรา impose ค่า displacement เข้าไปโครงสร้างแทนก็มี3รูปแบบนะฮะแรกเป็น simple extension นะก็คือจับมันยืดตรงๆอันที่2เป็น simple shear ก็คือจับมันเฉือนตรงๆกับอันที่3เป็น simple bending ก็คือจับมันดัดตรงๆแบบไม่มี shear ก็คือ shear เป็น0นะครับเราก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างในกรณีของ simple bending ใช่ไหมในกรณี simple bending นะก็คือ shear เป็น0นะ simple bending shear เป็น0เชียร์เป็น0ถ้าเราเทียบไปกับสมการของบีมbending theory ก็คืออะไรฮะ b เท่ากับ dm dx เนอะ b เท่ากับ dm dx v เป็น0ก็แสดงว่า dm dx เท่ากับ0คือพูดง่าย constant bending นะ constant moment เพราะฉะนั้นใน region ที่คุณมี constant moment เนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันก็คือ simple bending ก็คือเชียร์เป็น0นั่นเองนะครับซึ่งใน region เหล่านั้นเนี่ยพอ constant bending ปุ๊บความหมายก็คืออะไรฮะคุณไม่มี shear deformation เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวการเปลี่ยนแปลงมุมก็ไม่ควรจะมีนะไม่ควรจะมี shear strain เกิดขึ้นนะครับในdeform shape ของเรานะครับแต่ปรากฏว่าพอเราไปโมเดลด้วยไอ้ตัวอะไรฮะ element ที่เราใช้ก็คือไม่ว่าจะเป็น CSD ก็ตามหรือ PSR ก็ตามนะเราพบว่าพอโมเดลด้วย element เหล่านั้นเนี่ยคุณจะเกิดปัญหาเพราะว่าด้วยข้อจำกัดของ element พวกนี้ใช่ไหมฮะว่า element พวกนี้ตัวอะไรครับลักษณะของ deform shape มันจะถูกจำกัดไว้ให้เป็นแบบเส้นตรงนะครับมันต้องเป็นเส้นตรงนะด้วยข้อจำกัดของตัวinterpolation function ที่เราใช้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยลักษณะอย่างนี้เองก็เลยกลายเป็นส่งผลให้อะไรฮะมันเกิด shear deformation เกิดขึ้นทั้งที่มันไม่ควรจะมีนะครับซึ่งไอ้ shear ที่มันเกิดขึ้นโดยที่มันไม่ควรจะมีเนี่ยเราก็เรียกชื่อเล่นมันให้ชื่อเล่นมันนะว่าเป็น shear แบบ parasite นะคือคุณไม่ควรจะอยู่นะแต่คุณมาแอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เลยเรียกมันว่าเป็น parasitic shear นะครับซึ่งไอ้เจ้า parasitic shear เนี่ยก็เป็นแหล่งที่มาของไอ้ตัวอะไรฮะความสติฟที่ว่านี่แหละที่เราบอกว่าโครงสร้างมันสติฟเกินไปก็เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปinduce ให้มันเกิดไอ้พวกแรงภายในที่ไม่ควรจะมีนะครับที่ไม่ควรจะมีอยู่ไปเกิดขึ้นโดยที่เราบางทีอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาของที่เราพยายามจะอธิบายว่าทำไมโครงสร้างถึงสติฟเกินไปนะครับจากการที่เราใช้การประมาณแบบจำลองของโครงสร้างด้วยชิ้นส่วนแบบ finite element นะครับโดยที่วิธีการที่เราจะพยายามอะไรฮะ overcome ปัญหาเหล่านี้ก็คือเมื่อกี้อย่างที่เพื่อนเราบอกนะครับก็คือว่าทางเลือกหนึ่งที่ทำได้นะครับอย่างยกตัวอย่างดูจากรูปนี้เนี่ยก็คือเราก็ไปเพิ่มจำนวน element ซะนะฮะคือเราใช้ element เหมือนเดิมนี่แหละแต่พอคุณเพิ่มจำนวน element ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะก็ปรากฏว่าการเพิ่มจำนวน element เนี่ยถึงแม้ภายในแต่ละ element เนี่ยมันยังต้อง maintain ความเป็นเส้นตรงมันอยู่แต่มันทำให้เป็นไงในภาพรวมเนี่ยมันสามารถเป็นแมปหรือเป็น match กับไอ้ตัวไอ้ deform shape ของโครงสร้างจริงได้ดีขึ้นใช่ไหมจากการเพิ่มจำนวน element นี่แหละนะครับซึ่งความหมายคือว่าถ้าคุณมองภายในแต่ละ element เองเนี่ยพอมันแบบไอ้ตัวdeform shape ได้ดีขึ้นเนี่ยคุณก็จะพบว่าตัว shear strain ที่เกิดขึ้นในแต่ละ element เนี่ยมันก็จะลดค่าลงใช่ไหมถ้าคุณยิ่งใช้เล็กลงไปเรื่อยคุณจะพบว่าแต่ละ element เป็นไง shear ควรจะต้องเป็น0นะฮะ shear ที่เกิดขึ้นในแต่ละ element ควรจะต้องเป็น0นะถ้าเราสามารถที่จะใช้ element ขนาดเล็กพอเนี่ยเล็กย่อยๆลงไปเนี่ยก็คือพบว่าในแต่ละ element เนี่ย shear เป็น0นะครับซึ่งถ้า shear มันมีค่าใกล้เคียงสูงมากๆเป็นไงคุณก็จะพบว่าไอ้ค่า solution ที่คุณได้มันก็จะใกล้เคียงเข้ากับไอ้ตัว exact solution มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของ convergence นะครับของ solution เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับในการใช้ finite element model สิ่งที่เราควรจะต้องพึงระวังเสมอก็คือเรื่องของ convergence check นั่นแหละเพราะว่าอย่าลืมว่า solution ที่คุณได้จาก
alignment model เนี่ยมันคือ approximate solution นะฮะเพราะฉะนั้นความหมายของ approximate ก็คือมันไม่ใช่ exact solution เพราะฉะนั้นคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่า solution ที่คุณได้เนี่ยมันถูกต้องหรือมันใกล้เคียงกับความเป็นจริงก็มีวิธีการเดียวนะในเมื่อเราไม่รู้ solution จริงตั้งแต่ต้นถูกไหมเพราะถ้าคุณรู้ solution จริงตั้งแต่ต้นไม่ต้องมานั่งโมเดลแบบนี้นะฮะในเมื่อเราไม่รู้ solution จริงตั้งแต่ต้นวิธีการเดียวที่คุณทำได้คือคุณก็ต้องทำ conversion check นะฮะคือคุณต้องเช็คว่าถ้าคุณ refine mesh แล้วคำตอบมันจะลูกเข้าไปสู่ค่าใดหรือไม่นะครับแล้วถ้ามันลูกเข้าคุณก็ค่อยมั่นใจได้ว่าถ้างั้นไอตัว solution ที่คุณได้จากโมเดลมันก็น่าจะให้ผลที่น่าเชื่อถือนะครับโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับต้องขออภัยด้วยที่ใช้เวลาเกินมาพอสมควรนะเพราะว่าเรามีการสรุปภาษาไทยเพิ่มเติมมานะฮะก็เลยต้องใช้เวลาเพิ่มมาเล็กน้อยOkay, so are there any questions? Okay, so if there are no questions, then we'll see each other again next week. ขอบคุณมากครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ Thank you very much.